Hello everybody, welcome back here to You Talk TV. Today we want to talk about two verbs. Vamos a hablar de dos verbos, spend and waste. Ambos relacionados con dinero y tiempo. Gastar, malgastar, let's see. Subscribe, subscribe, you're not gonna die. Subscribe, subscribe, and it won't make you cry. Come on dude, don't be a fool. Just go ahead and make that move. Well, so welcome back here to You Talk TV. First of all, lo primero de todo, here you have my Instagram, aquí tienes mi Instagram, arroba Carlos Monag, y también puedes seguir a Fran, mi hermano, ahí, arroba Fran Monag, ahí a ambos en Instagram. Y sí, ahora sí, antes de comenzar, una cosilla muy rápida, que tenéis para vosotros gratis, totalmente gratis, nuestra guía de Phrasal Verbs en PDF, totalmente gratis para vosotros, en la descripción del vídeo. Ahora ya sí, comencemos con el tema de hoy, estos dos verbos que son sencillitos, pero tal vez tengáis problemas a la hora de usarlos, así que hoy os los explico claramente con ejemplos para que tengáis súper, súper claro. Son spend and waste. Vamos a ver qué significa cada uno. Spend significa gastar, consumir, y va relacionado sobre todo con tiempo, dinero y alguna otra cosa más, como energía, esfuerzo, etcétera, ¿no? Pero significa gastar. La pronunciación que no sea spend, spend, empezando en S, spend, y acabado en D. Y es irregular. Spend, spent, spent. El pasado y el participio acaban en T. Spent, spent. Y quiere decir, pues, gastar, consumir. Tiempo, lo que decía, tiempo, dinero o pues, otro tipo de cosas, ¿no? Y por otro lado tenemos waste. ¿Qué quiere decir eso? La pronunciación, lo primero, waste, nada de waste, waste, sencilla. Y quiere decir lo contrario, malgastar. O sea, no hacer un uso correcto de algo. Pues lo que decíamos, sobre todo tiempo, dinero, y aquí también otras cosillas también se pueden usar. Lo veremos luego en los ejemplos. Waste. Este es regular, waste, wasted, wasted. ¿Vale? Ahora sí, vamos a empezar con los ejemplos. Empezamos con el primero, con spend, que es gastar, consumir. ¿Cómo diríais, por ejemplo, gastar, consumir? Decíamos tiempo o dinero, sobre todo, ¿vale? Pasé todo el año trabajando en Londres. Pues sería I spent, lo que he dicho en pasado, I spent the whole year working in London. I spent the whole year working in London. I spent the whole year, todo el año. ¿Cómo sería, cómo sueles gastar o pasar tu tiempo libre? How do you usually spend your free time? How do you usually spend your free time? ¿Cómo pasas tu tiempo libre? Spend your free time. Otro ejemplo. No sé cómo gastar tanto dinero. No sé en qué gastar tanto dinero. Lo típico, ¿no? Cuando nos toca la lotería. Ya, algo que pasa todos los días. So, I don't know how to spend so much money. I don't know how to spend so much money. Tanto dinero. I don't know how to spend so much money. Tanto dinero. ¿Cómo gastarlo? Spend. ¿Ok? Gasté todo mi salario en esa guitarra. Oh, típico, ¿no? I spent all my salary on that guitar. Spend on. Gastar en. I spent all my salary on that guitar. Lo que decía, no es solo tiempo o dinero, también se puede usar para otras cosas, como por ejemplo, esfuerzo. Dediqué todo mi esfuerzo o gasté todo mi esfuerzo. Él gastó sus esfuerzos en la empresa. He spent his effort on the company. He spent his effort on the company. Pues ya sabéis, spend sería pues gastar algo, consumir algo, sobre todo tiempo y dinero, pero también se puede usar como por ejemplo, effort, que hemos visto aquí el ejemplo, ¿no? Lo que decíamos, el otro verbo, waste. Waste, que quiere decir lo contrario, malgastar, hacer un mal uso de algo. También se usa sobre todo con tiempo y con dinero, pero se puede usar también con otras cosas. Vamos a verlo. Por ejemplo, para decir, muy típico, no me hagas perder el tiempo. Una forma de decir eso es decir, don't waste my time. No malgastes mi tiempo. Don't waste my time. Don't waste my time. Así sería, come on boy, don't waste my time. No pierdas, no malgastes mi tiempo. Don't waste my time. Otra forma de decirlo, se puede decir que lo veréis. Don't make me waste my time. No me hagas perder el tiempo. No malgastes mi tiempo o no me hagas malgastar mi tiempo. Don't make me waste my time. Sería lo mismo, ¿vale? ¿Cómo diríamos hablando de dinero ahora? Él malgastó sus ahorros en eso. Tan estúpido. So, he wasted his savings. Savings serían los ahorros. On that stupid thing. On that stupid thing. En esa cosa estúpida sería traducción. He wasted his savings. Él malgastó sus ahorros, ¿vale? ¿Cómo se dice en este caso? Es una pérdida de dinero. Eso es una pérdida de dinero. Se dice it's a waste of money. It's a waste of money. También se puede decir it's a waste of time. Una pérdida de tiempo, ¿vale? Para decir, oh, come on, boy, estás malgastando tu talento. You're wasting
your talent. You're wasting your talent. Estás malgastando tu talento. ¿Cómo sería también él malgastó toda su energía? He wasted all his energy. He wasted all his energy. Lo que os decía, que no solo se usa también para tiempo y dinero, se puede usar para otro tipo de cosas. No malgastes agua. Muy típico, ¿no? Don't waste water. Eso sería un ejemplo. Bueno, está claro, ¿no? Spend, consumir, gastar, sobre todo referente a tiempo y dinero y también a otras cosas, como lo que decíamos, energy, for example. Y waste es malgastar, hacer mal uso de algo. Es sencillo, ¿verdad? Espero que al menos os haya quedado claro y lo uséis ahora sin ningún tipo de problema. Spend and waste. Por cierto, que si os gusta cómo explicamos aquí en estos vídeos y queréis ya darle el empujón definitivo a vuestro inglés y que cambie vuestras vidas, como nos pasó a Fran y a mí, que ahora estamos dedicándonos a esto, fijaos, pues, ¿qué tenéis que hacer? YouTalk TV Plus en youtalkonline.com. El curso de los cursos donde vais a encontrar a Fran y a mí en 450 vídeos, clases en directo, resolución de dudas, PDFs, audio, todo el curso más completo para que cambiéis vuestro inglés sí o sí, con buena pronunciación, agilidad, buenas estructuras, comprensión, frases, vocabulario, gramática, todo lo había por haber relacionado con el aprendizaje del inglés. Así que nada más, chicos, I'll see you there. Bye bye.